Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ архайдӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Пухаты Къоста ӕмӕ Тыбылты Таймураз. Ӕхсызгон цау цалдӕр бинонты царды. Нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгады ӕххуысӕй уыдонӕн арӕзт цӕуынц ног цӕрӕнуӕттӕ. Цъинагары зылды хъӕутӕ донӕй ифтонг ӕрцӕудзысты ӕви нӕ? Радон хатт дӕр размӕгонд ӕрцыд проблемон фарст. Егъау сӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Президент Бибылты Анатоли паддзахадон хорзӕхтӕ радта историон зонӕдты кандидат Пухаты Къоста ӕмӕ зындгонд тренер Тыбылты Таймуразӕн. Уыдон дӕр сӕхирдыгӕй фарс загътой бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн. Президент Бибылты Анатоли Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй схорзӕхджын кодта президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг, историон зонӕдты кандидат Пухаты Къостайы. Ацы хорзӕх уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ территориалон ӕнӕхъӕндзинад бахъахъхъӕныны рӕстӕджы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй. Бибылты Анатоли банысан кодта, Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы уымӕн йӕ лӕггӕдтӕ, афтӕ ма нӕ паддзахады сырӕзты ӕмӕ райрӕзты аспектты историон анализмӕ йӕ хайбавӕрд. Пухаты Къоста йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй ӕмӕ не мбӕстӕгтӕн та сабырад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Спасибо за все. Огромное всем спасибо. Это большая честь получать награду из рук президента. Это во-первых. А во-вторых, это большая честь, когда хоть твой маленький шажок по достоинству оценивает руководство страны. Стыр бузныг. Бузныг, ма архайдӕн мын ахӕм стыр аргъ кӕй скодтат, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ нӕ макуал бахъӕуа нӕ къухмӕ ӕхсӕнгарз райсын, загъта Пухайы фырт. Абон ма президент бабӕрӕг кодта волейболӕй республикӕйы зындгонд тренер Тыбылты Таймуразы ӕмӕ схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй. Уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхӕй уый хорзӕхджын ӕрцыд физикон ӕмӕ монон ӕгъдауӕй ӕнӕниз фӕсивӕды схъомыл кӕныны хъуыддагмӕ стыр сӕрмагонд хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй ӕмӕ йӕ райгуырдыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн. Большим-большим уважением и честью. Спасибо большое. Это не только воспитание молодежи, но и то, что вы сделали для Южной Осетии в самые тяжелые годы. 90-е и последующие. И сегодня, по большому счету, вы являетесь примером. Аллах Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта Тыбылты Таймуразы бирӕазон цӕсгомджын куыст ӕмӕ йын загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ бирӕ азты цӕрӕнбоны фӕндиӕгтӕ. Черкъоты Регина, Къусраты Тамерлан, Рсойты Зарема информацион рауагъд абон. Фарсдӕр-ма дӕр ӕскъуыддзаг не рцыд. Гуырдзыстоны фарсфадат кӕй нӕ дӕтты Тирипойнаг къанауы донӕй Динагары зылды хъӕуты сифтонг кӕнын, уый тыхстдзинад ӕвзарын кӕны бынӕттон цӕрджытӕн. Ацы фарста радон хатт раразмӕгонд ӕрцыд инциденттӕ ӕруромын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл къамисы рабадты. Фембӕлдтытӕ радон хатт ныхас цыд Ирибоны къанауы донӕй Цъинагары зылды хъӕуты цӕрджыты ӕнӕкъуылымпыйӕ ифтонг кӕныны фарстыл. Уымӕй размӕ бантыст Гуырдзыстоны фарсимӕ бадзурын донхӕры графикмӕ гӕсгӕ къуыри дыууӕ хатты дӕттыны тыххӕй. Фӕлӕ фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты хӕсбарджыны хӕдивӕг Коцты Егоры ныхӕстӕм гӕсгӕ Гуырдзыстон не ххӕст кӕны ацы баныхас. Мы попробуем решить этот вопрос с графиком, поскольку уже на встрече присутствовал специалист по ирригации. Он заверил нас, что сделает все возможное для того, чтобы в Цинагарскую зону, в Цинагарский район поступала вода. Тирипойнаг къанау дон цӕуы Леуахийӕ гуырдзиаг хъӕутыл ӕмӕ хӕццӕ кӕны Цъинагары зылды хъӕутӕм. Коцты Егор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны фарс проблемӕйы аххосаг хоны, зӕгъгӕ, Леуахийы донӕмвӕзад кӕны къаддӕр ӕмӕ алкӕмӕн нӕ фаг кӕны. На сегодняшней встрече мы высказали свое мнение по поводу подачи этой воды. Договорились о том, что уровень воды в канале, Терепонском канале, будут также контролировать и международные организации, в частности, миссия наблюдателей Европейского Союза. Буквально завтра в 11 часов они 11 часов утра они замерят уровень поступающей воды в Терепонский канал, вот, и постараются контролировать уровень этой воды и завтра, и послезавтра, и в течение недели. Тирипойнаг къанау кӕд нӕ республикӕйы зӕххыл дӕр цӕуы, уӕддӕр донуадзӕн шлюзтӕ ӕмӕ ӕхгӕнӕнтӕ сты Гуырдзыстоны территорийыл ӕмӕ Цъинагары зылдмӕ дон дӕттыны фарст баст у уыдонимӕ. Фӕлӕ ам разы не сты афон ӕмӕ графикмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн дон раттыныл. Коцты Егор ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ ацы хъӕуты цӕрджыты донӕй ифтонг кӕныны фарстыл дзурдзысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр, цалынмӕ скъуыддзаг не рцӕуа, уӕдмӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Се нхъӕлмӕ каст дзӕгъӕлы нӕ фӕцис. Не мбӕстаг цалдӕр бинонтӕ бауыдзысты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Уыдон дӕргъвӕтин рӕстӕджы цардысты къуындӕг уавӕрты. Ӕмӕ ныр нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгады ӕххуысӕй сӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивдзӕнис. Уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кӕны, хӕдзар мын аразын цы уой, ацы ныхӕстӕй райдыдта йӕ ныхас Уалыты Елизаветӕ. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр 10 азы растдӕр уыйас рӕстӕг у йӕ фыртимӕ цӕры гаражы къуындӕг уавӕрты. Ам сты фынӕйгӕнӕн ӕмӕ хӕринаггӕнӕн дӕр. Тыхст адӕм куыддӕрты бынаты ссардтой чысыл ыскъапп, дыууӕ сынтӕг, чысыл фынг ӕмӕ пецӕн. Фӕцардтӕн цалдӕр азӕй рацыдмӕ, мӕ лӕппумӕ мӕ нӕ фенут. Сызӕн ӕвзӕр уавӕры цӕттӕ. Мӕ ус лӕууӕд, ӕппындӕр нӕ разындаид. 1995 азы онг Елизаветӕ йӕ бинонтимӕ цард Хелцуайы хъӕуы, фӕлӕ йын хӕсты рӕстӕджы гуырдзиаг экстремисттӕ басыгътой сӕ дыууӕуӕладзыгон хӕдзар. Йӕ систӕ кӕмӕн ныскъуыдтӕ сты ӕмӕ цалдӕр раны чи ӕркалд, уыцы бӕстыхай уыд аварион уавӕры ӕмӕ йӕ цурты алцӕмӕн дӕр тӕссаг уыд. Уымӕ гӕсгӕ уыдон цӕрынмӕ рацыдысты Сатихъармӕ сӕ хӕстӕджыты хӕдзармӕ, фӕлӕ йӕ хицӕуттӕ Уӕрӕсейӕ ӕрыздӕхтысты ӕмӕ та сӕ ногӕй бахъуыд, кӕм цӕрой, ахӕм бынат агурын. Сыстын кодта мӕнӕ расырдта мӕ. Мӕн ацы гаражы цардтӕн 10 азы ерын, 10 азы цӕрын. Хаджи, мӕ иумӕ кӕмӕй никуыд ракастӕн, афтӕ куы фӕндаг ис, уӕд-иу мӕ фӕстӕмӕ бацыдтӕн, афтӕ кодтон. Уӕдӕ кӕдӕм ацыдӕн? Жестия вагон исчи ма цӕры, вагон нӕ гаражы. Мӕ иу фарс бацыд, кӕд арт кодтай ӕхсӕв дӕр, бон дӕр. Уӕд хъармыди, кӕмӕ дебынты дон цӕмӕ, куыд фӕфӕрӕзтам, уый диссаг у. Ӕппӕт ацы азты сылгоймаг хъаст кодта хицауадмӕ, фысгӕ ӕмӕ дзургӕ куырдиӕттӕн кӕрон дӕр нӕ уыд. Фӕстаг хатт уый бахатыд президенты администрацимӕ ӕмӕ фыстӕг ныффыста Бибылты Анатолийы номыл. Мӕйы размӕ йӕм бадзырдтой телефонӕй ӕмӕ йын фехъусын кодтой ӕхсызгон хабар, хӕдзар аразынмӕ йын кӕй ӕрӕвналдзысты, уый тыххӕй. Зӕххы фадыг та йын рахицӕн кодта Сатихъары хъӕуы администраци. Цыбыр рӕстӕгмӕ аразджытӕ самадтой хӕдзарӕн йӕ систӕ ӕмӕ йӕ бамбӕрзтой. Фӕхъаст кодтон, фӕхъаст кодтон мӕнӕн. Мӕ уд нывонд фестад Анатоли Бибиловӕн. Райгонд цыдӕр роман мӕгуыр адӕймагӕн афтӕ ӕххуыс кӕны. Стыр бузныг ӕй сӕ роман афтӕ хӕдзар аразынц. Сатихъары хъӕумӕ аразынц ноджыдӕр ӕртӕ хӕдзары, уыдонӕй сӕ иу у Уалыты Земфирӕйӕн. Сылгоймагыл цӕуы 86 азы ӕмӕ бирӕ рӕстӕг йӕ чызгимӕ цӕрынц ӕрдӕгпырх агъуысты. Уымӕн дӕр йӕ хӕдзар бахъыгдард 2008 азы хӕсты рӕстӕджы комкоммӕ йыл сӕмбӕлд ӕзнаджы нӕмыг. Ацы къултӕ кӕрӕй-кӕронмӕ иуылдӕр у калд. Мӕ фегӕмттӕй, мӕ дымидӕмӕ дымгӕ цыди мӕ. Нӕлыстӕй мӕн амонд ӕртӕ чъребаг лӕппуйы дзӕбӕх лӕппу уыди, уый ма искуы куы фенин. Мӕнӕуи афтӕмӕй куы рбаййӕфта, уӕд нын мӕн ацӕйттӕ ӕрбарвыста. Фӕйнӕджытӕ, тӕнӕг фӕйнӕджытӕ сты. Мӕнӕн ӕй афтӕ лӕппутӕ ӕхгӕдтой. Агъуысттӕ дзы цар ӕмӕ къултӕ кӕлынц, уымӕ гӕсгӕ цармӕ ӕвӕрд ис быцӕутӕ. Ахӕм уавӕрты Земфира цӕры дзӕвгар азты, хъаст кодта ӕппӕт инстанцитӕм дӕр, фӕлӕ йын баххуыс кодтой ӕрмӕстдӕр ныр. Басмайгодӕрмӕ хацыран фыдбоны цард кӕнын дуармӕ куыддӕриддӕр уӕрдӕлӕмӕ мӕ тӕдзынӕджы дӕттӕм акӕс, мидӕгӕй дӕр афтӕ. Фӕцыдтӕн, фӕхъаст кодтон. Фӕкуыдтон-иу, мӕ-иу афтӕмӕй ӕрбацыдтӕн, ныфсытӕ мын ӕвӕрдтой, мӕнӕ дын ацараздзӕн, мӕнӕ дын ацараздзӕн. Фӕлӕ хъуыдыгӕнӕг ничи, мӕ чызг, ӕххуысгӕнӕг ничи. Ӕз та Анатолий Ильич Бибиловӕн мӕ цӕрӕнбонтӕй а цӕрӕнбонтыл боны хӕссӕд. Уымӕ куыддӕриддӕр мӕ документтӕ бацыдысты, афтӕ мын ӕркасти мӕ хъуыддагмӕ. Ам дӕр систӕ фесты амад ӕмӕ ныр кусджытӕ рывналдзысты бӕстыхай ӕмбӕрзынмӕ. Земфира йӕхӕдӕг ӕфтӕсазы цӕуы лӕдзгуыты фӕрцы. Цы хӕдзар ын аразынц, уый дӕрддзӕф у ныры онӕй, ӕмӕ йӕ йӕхӕдӕг нӕма федта, фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр ӕввахс рӕстӕджы йӕ бинонтимӕ ӕрцӕрдзӕн уым. Ӕртыккаг хӕдзар та аразынц Джыккайты Александры бинонтӕ. Кусджытӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй сӕ зӕрды ис хӕдзары арӕзтад фӕззӕджы фӕуын. Хӕдзар райдыдтой, мӕйы размӕ райдыдтой. Фӕлӕ уже хӕдзар амад фӕци. Мах мӕнӕ кӕнӕм сӕрдгӕ. Табоны размӕ райдыдтам, мӕнӕм сӕрдын. Ме фӕуыдзыстӕм иу табонмӕ фӕуыдзыстӕм. Хӕдзӕртты арӕзтадыл кусы арӕзтадон фирмӕ Хариста ӕмӕ арӕзта цӕуынц хӕрзаудӕн фонд Алани иудзинады фӕрӕзтӕй, кӕцыйы сфидаргӕнӕг у нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолий. Гобозтагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд. Абон. Бӕрӕг цӕуынц рады лӕуджыты цардуагон уавӕртӕ. Цӕрӕнуӕттӕ райсынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Дзауы районы бирӕ бинонтӕ. Ам арӕзт цӕуынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Фӕлӕ районы администрацийы куыд банысан кодтой, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хъусдард здӕхт цӕуы иуыл тыхстдӕр бинонтӕм. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Дзауы районы администрацийы цур цӕрӕнуӕттӕ уарыны къамис ӕрӕвнӕлдта цӕрджытӕй хӕдзар райсынмӕ рады чи лӕууы, уыдон куырдиӕттӕм ӕркӕсынмӕ. Поселочы центры ног бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ арӕзт цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Къамис сарӕзта график рады лӕуджыты цардуагон уавӕртӕ бабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Комиссия рассматривает все заявления, которые подаются. Но многие граждане сами не захотели, чтобы мы уже рассмотрели, то есть отказались и написали заявление о том, чтобы мы уже не рассматривали их заявления. В большинстве своем у людей поменялись или место жительства, или они есть такие, которые семьи такие были, что, допустим, у нас из членов семьи двое прописаны, несколько членов семьи прописаны в городе Цхинвал. Они также состояли в очереди в городе Цхинвал и получили там жилье. То есть это уже многие сами приходят, многие мы посылаем и запросы в городскую администрацию. Документтӕ бадӕттыны рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕй сӕ иу, цӕмӕй ӕмбӕстаг Дзауы районы ӕппынӕдзух йӕ цӕрӕнбынты фыст уа иууыл къаддӕр 5 азы. Районы администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр хъусдард здӕхт цӕуы тынгдӕр чи тыхсы, уыцы бинонтӕм. Радылӕуджыты номхыгъд дих ӕрцыд дыууӕ категорийыл. Внеочередники – это, как мы знаем, люди, то есть такие, которые ограничены в возможностях, то есть это инвалиды, и вы понимаете, о чем я говорю. А первоочередники – это уже, то есть граждане, которые, допустим, многодетные семьи и такие категории, как лица, проживающие в ветхих строениях, которые не имеют возможности сами себя обеспечить жильем. И уже нами в последнюю очередь рассматриваются уже такие, которые вот, то есть претендуют на расширение жилплощади. Ног бӕстыхӕйтты арӕзтады фӕудмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Цхуырбаты бинонтӕ дӕр. Уыдон цардысты хӕдзӕртты арӕзт цы бынаты цӕуынц, уым. Ӕмӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты арӕзтадӕн радтой сӕ зӕххы фадыг. На сегодняшний день договор заключен с одним гражданином, с одной семьей, что администрация выделит ему квартиру на площади, на которой располагаются многоквартирные дома. С 1991 года проживала семья Цхавребовых. Бӕстыхӕйтты арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, кусджытӕ ӕрывнӕлдтой мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕм. Фатертӕй бирӕты ныридӕгӕн бандӕгътой обойтӕ ӕмӕ сывӕрдтой ламинат. Уыдон ма хатӕнтӕ ӕвӕрынц дуӕрттӕ ӕмӕ кафель дӕр. Хӕдзӕртты эксплуатацимӕ раттын фӕнд кӕнынц ацы азы фӕудмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ӕвзӕр фӕндӕгтӕ ӕмӕ доны цухдзинад. Ацы проблемӕтыл ӕмбӕлынц Знауыры районы хицӕн хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Ныр куыст цӕуы ацы фӕдыздӕхӕнты ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, хъӕууон цӕрджыты уавӕр кӕй фӕрогдӕр уыдзӕнис. Куыстыты темптӕ бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ рывнӕлдтой арӕнгӕроны раздӕры Иончайы хъӕумӕ фӕндаг сцалцӕг кӕнынмӕ. Ам цӕрынц цыппар бинонтӕ ӕмӕ сӕ фӕндаг уыд мӕгуырау уавӕры. Цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ хъӕумӕ цыдысты ӕндӕр фӕндагыл ӕмӕ сын уый ӕвзарын кодта зындзинӕдтӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн ацы проблемӕйы тыххӕй радзырдта фермер Джиоты Лавер. Дзиуаты хъӕууон администрацийы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Тыхджын дзӕбӕх сӕ сӕрӕбон бирӕт ерын, сикъой сӕрӕбон бирӕт ӕмбӕрста нӕ тыхджын. Йӕхӕдӕг цалдӕр хатты уыд фӕндаг федта, что шагали возможно дешевно, тем более зимаг. Ерын уӕддӕр махӕн вездеход машинӕтӕ ниватӕ уазик. Мӕн уӕддӕр, фӕлӕ зымӕг бахъатыл сарӕзтам ма бахъатыл сыдыстӕм. Сарӕзтам сӕрдыгон фӕндаг уыди ӕмӕ уым дӕр тыхджын хорзӕй ницы уыди, фӕлӕ уӕддӕр хызтыстӕм сӕрды. Зымӕгы та это бахъатыл сӕрӕмон бирӕ чиура буксирия баста, чиура трактор кодта. Фӕндаджы дӕргъ у 4 километры. Кусджытӕ фӕндагыл ныккалдтой хуыр ӕмӕ йӕ раст кӕнынц. Афтӕмӕй йӕ арӕзтад фӕуыдзӕн цалдӕр бонмӕ. Сиукъаты Олег куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы ис ӕндӕр проблемӕтӕ дӕр. Уыдон фыццаджыдӕр сты нуазыны ӕмӕ донхӕры доны цухдзинад. Фӕлӕ ацы фарстытӕ аиварс кӕныныл дӕр куыст цӕуы. Йӕ фӕндаг тынг ӕвзӕр уыди. Мӕнӕ модӕм ӕрбахатыдысты бынӕттонджы чи нӕй, уыдонӕй дӕр уыдис ӕрбахатыдысты, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕнды ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты сӕ зӕххытӕ бакусой, рацӕуой. Мӕ сын фадат нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ фӕндаг куыдӕй федтон, бынтондӕр нӕ уыди. Быдырты лиусыдысты, адӕмӕн бирӕ фенчондӕр уыди. Ерема сӕм ис доны проблемӕ. Мӕ баныхас кодта министримӕ. Сӕмӕдӕриддӕг дон рауадздзыстӕм, дохӕрӕг дон дӕр сӕм рауадздзыстӕм, сӕ дон дӕр сын фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм. Сыдӕриддӕг хъӕуы сӕрдмӕ ӕмбӕлы фӕндаг, дон, рухс сӕм ис. Уыдӕттӕ уыдзыстӕм, адӕмӕн фенчондӕр уыдзӕни. Уыцы-иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы Знауыры поселочы сӕйраг уынгтыл. Ам та аразджытӕ ӕвӕрынц донцӕуӕн лотоктӕ. Нырмӕ иу къӕвдаты рӕстӕджы дон арӕх бакалд цӕрджыты хӕдзӕрттӕм. Ам ма бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй сӕ иуы фарсмӕ арӕзт цӕуы быцӕуы сис. Зӕронд сис цадӕггай пырх кодта ӕмӕ тӕссаг уыд цӕрджытӕн. Отаты Алена Коцты Аидар Сойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Сӕ цард ӕмӕ ӕнувыддзинад кӕрӕдзийыл ссис амондджын бинонты цӕвиттон. Сыгъдӕг къняз Петр ӕмӕ йӕ цардӕмбал Феврони ӕнгом ӕмӕ хъӕрмуд ахастыл ӕнцой кӕны абоны бӕрӕгбон, бинонты уарзондзинады ӕмӕ ӕнувыддзинады бон. Кӕд ацы бӕрӕгбон нырма ӕрӕджы райдыдтам нысан кӕнын, уӕддӕр не мбӕстӕгты хсӕн дӕр популярон кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Ӕрвылаз дӕр стӕм июлы банысан ӕрцӕуы иу рӕсугъддӕр ӕмӕ ивдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу – бинонты уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдион уӕвыны бон. Фыццаг хатт ацы бӕрӕгбон Уӕрӕсейы банысан кодтой 2010 азы. Уӕд йӕ символ ссис риугъосгӕрдӕг ома ромашкъа, хуымӕтӕг быдырон дидинӕг, кӕцы фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нымад цӕуы уарзондзинады дидинӕгыл. Бинонты бон ӕрӕмныхгонд ӕрцыд Сыгъдӕг Петр ӕмӕ Февронийы рухс ном мысӕн бонмӕ, кӕцытӕ цардысты 13-ӕм ӕнусы. Ацы ӕмкъӕйтты уарзондзинады историйы фыст ӕрцыд рагон уырыссаг муромаг Петр ӕмӕ Февронийы таурӕгъы. Петр ӕмӕ Февроний систы ӕмкъӕйтты уарзондзинад уӕвыны кӕрӕдзи уарзоны ӕмӕ бинонты амонды символ. Таурӕгъты куыд фыст, уымӕ гӕсгӕ уыдон амардысты иу боны 1220 азы 8 июлы. Уыдонмӕ арӕх фӕкувынц бинонты амонды фӕдыл. Для любого мужчины, мне кажется, в первую очередь семья – это опора, поддержка, ну, со стороны супруги, да, это счастье в виде детей, а также это огромная любовь с детства родителей, всех близких, родных. Ну, я думаю, это, наверное, самое единственное, к чему любой человек здравомыслящий должен стремиться в своей жизни, потому что, ну, дороже и семьи, наверное, в наше время нет ничего. Желаю всем гражданам как Республики Южная Осетия, как гражданам Российской Федерации, да всему народу просто на всем белом свете в этот прекрасный день счастья, здоровья, ну и как в этот праздник говорится, любви, мира и верности. Нет, любви, добра и верности. Ацы хъарм бӕрӕгбоныл бацин кӕнынц алы хӕдзары дӕр, ӕмӕ абон хорз аххосаг у ӕппӕт бинонтӕ ӕрӕмбырд уӕвынӕн ӕмӕ не ввахс адӕмыл уӕлдай узӕлд бакӕнынӕн. Бинонты уарзондзинады ӕмӕ иузӕрдион уӕвыны бон Уӕрӕсейӕ дарддӕр банысан кӕнынц Болгари, Белорусси, Азербайджаны, Германы, Приднестровье ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты. Сӕйраг мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц Мурамы, ам саразынц театралон мадзӕлттӕ, Сыгъдӕг Петр ӕмӕ Февронийы цардӕй сценӕты реконструкцитӕ, стӕм дӕсниӕдты фӕдыл та мастер-класстӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Дырсуйты Заремӕ информацион рауагъд абон. Немзӕххон боксеры Гӕджиты Гурам ахызт 16-азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Европӕйы чемпионаты ӕрдӕгфиналмӕ. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта боксы скъолайы директоры хӕдивӕг Кокойты Ирбег. Абон Гурам финалы фӕуӕлахиз Белоруссийы минӕвар Владислав Кузнецовыл. Ирон боксеры тренер Зигойты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ Гурам сыххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕс. Райсом 9 июлы ӕрдӕгфиналы та Гурамы ныхмӕлӕууӕг уыдзӕн гуырдзыстойнаг спортсмен. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 9 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры район уыдзӕни ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын фондз, ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ уыдзӕни Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.